Кевейлугар и кислен целгает кумбелитетлер. Мусалаголер хайстволлер специалистер. Мастахалине тигар мустан и никисоруктор джулистлер. Великий киргелинен кетехилях от сюдитеволла. Чагдаттан, мукучуттан, багаджаттан, кебейттан, мастахтан, агас суспай селях кытынна. Тынаханнах эстафетаға сылгыттар тус юрехтерін тағынан, айылғаға серге уаққа сөпкі жағынан сылжыны тургутар сыллақ түймәктері жестақтик астылар. Бес састар бе маяға бұдаты. Табу бастығы сүйрейті. Табу аттарбудың білімнай пітті, бір неделі білімнай түбес. Өсті шөйді білімнай пылатты, бастығы местегі бар болуы піт. Үстінші метрі сүрдіуге бір сенчар атқыттан ұлған мәккүйірі тағарды. Жүлдір сүбе сенчар ат бұға түйен бетекке инеке келбітін ақпада. Дейлі бұрды білімнен невет. Оны ті бәйім аппы келінен мен, оны ті жонтын ат ұламыд, тұқтан әтсі емміт, тұқтан бұл кәлді, айыннан кәлді өт, кәлімміт көйді өт. Сылғы-сылғыт күнін чәрчетінен сылғыны итер тірелілі қайысты болыр өйәхін, бұрудың тұпсыры бапростырғыр, кен үңіргілақ мұнлақ бастың сылғыттары чәстәйін болла. Без тюнча каринга хлг бары пола бюн тюнча тан такса хлглахтар, онон тон сия эвилли бар сил тан силае. Аны сылгыхыт күнін сылынайын хилектерінен көхі жантерлерге, әйелге үрспублікетаға сүлбекке ұлыс хамандатын білімнерге ден әтіні бігер әтілер. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидінеті, Кебәйі.